İman nedir? Yani iman bir insana ne kazandırıyor? Bunun üzerinde duracağız. Yani biz iman ediyoruz deyince ne oluyor? Bize imanın kattığı, bize verdiği rütbe, konum ne? İman etmezsek de ne duruma düşüyoruz onu göreceğiz. Burada Bediüzzaman Hazretleri'nin 23. Söz adlı eserinde 4. noktada beyan ettiği bir yer var. Sizler lütfen bu kitapları alıp kendiniz okuyun. Bu Kur'an tefsirini kendiniz okuyun ki daha çok istifade edersiniz. Benim anlatımımla yetinmeyin lütfen. Ya bu kadarmış demeyin. Amacımız buradaki derslerle ne yapmak? Sizin dikkatinizi çekmek. Evet ya ben de bu kitapları alıp okuyabilirim demek ve şunu hep söylüyorum. Yeni kardeşlerimiz de duysun. Bu kitapları kendiniz okuduğunuzda şunu diyeceksiniz. Ya Uğur abi de eksik anlatmış ya. Yani tam ifade edememiş diyeceksiniz. Çünkü burada aldığınız zaman, izlediğiniz zaman, baktığınız zaman sizin zihninize ve ruhunuza gelen o hissiyatları ben ifade edemem. Ben ancak kendi anladığım cephelerle göstermeye çalışıyorum. Okyanusu ne kadar tarif edebilirim? Siz okyanusa girseniz ne kadar istifade edersiniz? Bunun gibi bir mevzu. İman insanı insan eder. Şimdi çok güzel bir cümle. İman insanı insan eder. Ne demek değil mi yani bu? Biz insanız. Tekrar nasıl insanlaşabiliriz? Zaten yaratılış gereği insanız. Öyle değil mi? Ama bu iman nasıl insanı insan ediyor? Belki insanı sultan eder. Öyleyse insanın vazife-i asliyesi iman ve duadır. Buna çok dikkat edin. İnsanın asıl vazifesi neymiş? İman ve dua. Dua ne demek? İstemek demek. Şimdi bunu anlayın diye şuraya küçük bir anekdot koyayım. Geçen akşam birine de anlattım. Biz bir şeyler yapabildiğimizi düşünüyoruz ya. Mesela diyoruz ya ben konuşuyorum. Ben yürüyorum. Ben işe gidiyorum. Ben şunu aldım, bunu yiyorum diye böyle bu fiilleri kendinize atfedip söylüyorsunuz ya. Aslında hiçbir şey yapamıyorsunuz. Çünkü bir şey yapabilmek için ne gerekli onu bilmiyorsunuz. Yakışıklı. Neydi adın? Emre. Emre. Bunu çok yaparım. Sana da yapayım. Şu konuşuyorsun ya sen. Bu konuşma fiilini nasıl gerçekleştiriyorsun? İsteyerek. Peki nasıl yapıyorsun? Yani sen mi yapıyorsun bu konuşmayı? Yani ağzını, sesleri, işte beynine iletişimi, onun işte algılanmasını, sinir sistemine gönderilmesini sen mi yapıyorsun? Kim yapıyor sizce? Alın Cennet abi. Sen geçtin abi. Buraya çok dikkat edin. Bakın ben konuşuyorum diyorsunuz ya, biz nasıl konuştuğumuzu bilmiyoruz. Yani bu kelimeleri nasıl çıkartıyoruz bilmiyoruz. Bakın hava alemini ağzımın içerisinde dilimle dişimle nasıl bu şekle getirip ben buradan çıkartıp buradan dediğim zaman, Allah dediğim zaman size bunu nasıl gönderiyorum bilmiyorum. Hatta nasıl gördüğümü de bilmiyorum. Hatta nasıl işittiğimi de bilmiyorum. Hatta şu ellerimi nasıl hareket ettirdiğimi de bilmiyorum. Nasıl bilmiyorum? Çünkü hangi kaslar, hangi sinir sistemleri, hangi kemikler hareket ediyor bilmiyorum. Vücudumdaki bu özelliklerden haberim bile yok. Öyleyse şunu anlamamız lazım. Duayı anlayın diye anlatıyorum. Demek ki bizim vücudumuzu başka birisi yönetiyor. Buraya çok dikkat edin. Yani ben vücudumun fiillerinin yaratıcısı değilim. Çünkü vücudumdaki fiillerin nasıl işlediğinden haberim yok. Peki bu nasıl oluyor? Cenab-ı Hak bize diyor ki ey kulum, ihtiyarınla yani iradenle, sana verdiğim cüz'i bir iradeyle, seçebilme özelliğiyle hangi yolda gitmek istersen, ne yapmak istersen, yürümek istersen, konuşmak istersen, görmek istersen, atlamak istersen, namaz kılmak istersen, bütün bu fiillerini ben yaratırım. Benden ne istediğine dikkat et. Her fiil yaratıyor. Şimdi öyleyse bizim elimizde istemek denilen şey nedir? Dua. O kadar çok dua ediyorsunuz ki, vücudunuzda o kadar çok işlemin gerçekleşmesini dua ediyorsunuz ki, bunun bazılarının farkında bile değiliz. Sadece farkında olduklarımız genelde ne? Allah'ım para ver,
Değil mi? Musibeti al. Bizim buradaki olayımız nedir? Biz dua mevzusunu iyi anlamamız lazım. Ne demişti burada? İnsanın vazife asliyesi iman ve duadır. Yani bu kainatın bir yaratıcısı olduğunu idrak edip kabul etmektir. Peki küfür nedir küfür? Küfür günlük hayatta kullandığımız ifade değil. Örtmek demektir. İnkar etmek demektir. Küfür insanı gayet aciz, canavar bir hayvan eder. Kafir diyorsunuz ya, küfür oradan geliyor. Kafir deyince adam hani ana avrat küfür etmiş gibi hissediyor. Sen kafirsin diye. Aslında dediğiniz şey şu, sen hakikati örtüyorsun demektir. Hani ama biz o kafiri öyle bir okkalı söylüyoruz ki o adam ne demek istediğimizi anlıyor. Hani kafire ayrı bir anlam yüklüyoruz yani. Şu meselenin binler delillerinden yalnız hayvan ve insanın dünyaya gelmelerindeki farkları. O meseleye vaazı açık bir delildir ve bir bürhan-ı kat'ıdır. Yani inkar edilemez bir delildir. Şimdi buraya çok dikkat edin. İnsanın ve hayvanın dünyaya gelişine bakacağız. Ve bu dersin sonunda biz neyi anlayacağız? Hayvan mıyız? İnsan mıyız? O yüzden baştan söyleyeyim. Sonuçlar açıklandığı zaman kimse bozulmasın yani. Evet, insaniyet iman ile insaniyet olduğunu, insan ile hayvanın dünyaya gelişindeki farkları gösterir. Çünkü hayvan dünyaya geldiği vakit adeta başka bir alemde tekemmül etmiş, olgunlaşmış, dünyada ne yapacağını bilecek bir eğitimden geçmiş gibi istidadına göre, kabiliyetine göre mükemmel olarak gelir, yani dünyaya gönderilir. Şimdi bunu bir tahkik edelim. Böyle mi gerçekten? Küçücük hayvanlar dünyaya gelir gelmez pıtır pıtır anne rahminden çıkar çıkmaz yürümeye başlıyorlar. Doğru mu? Mirza 10 yaşına geldi. 1,5 yaşına kadar yürütemedik. Şimdi benim oğlum gerizekalı değil. Öyle mi Mirza? Peki niye yürüyemedi? Çünkü Allah'ın onu daha doğar doğmaz yürütmemesinde hem anne babasına hem insanlığa bir mesaj vardı. Yani normalde bizleri aynı o kuşlar gibi, aynı o hayvanat gibi dünyaya gelir gelmez yürüyen, ne yapacağını bilen bir şekilde de gönderebilirdi. Arı değil mi? Çıkmasıyla beraber bir anda nereye gideceğini biliyor. Hangi ne derler çiçeğe gideceğini, ne yapacağını her şeyi biliyor. Küçücük bir bakıyorsunuz hayvana ne yiyeceğini biliyor. Doğmuş çocuklar ne yiyeceğini biliyor muydunuz siz? Hiçbir şey. 2 senedir uğraşıyorsun. Senin çocuk da problemli herhalde. Bende de öyle yani şey yapmayın. Ben 2 yaşına kadar mı 3 yaşına kadar mı yürümemişim. Annem tabii endişelenmiş, demiş ki ya bu çocuk niye yürümüyor diye. Götürmüş beni orada, işte doktor muayene etmiş. Eskiden doktor her şeye bakıyordu biliyorsunuz benim yaşımdayken. İncelemiş, ablacığım demiş bunun hiçbir şey yok demiş. Tembel bu, tembel demiş yani. Ben hakikaten yürümemişim ama benim gerçekten tembellik. Şimdi buraya çok dikkat edin. O hayvanatın çıkışına bakıyoruz. Ya 2 saatte veya 2 günde veya 2 ayda bütün hayati şeriatını, yani hayat şartlarının hepsini biliyor ve kainatla olan münasebetlerini de biliyor. Yani ne işe yarıyor? Güneş, yağmur, düşman değil. Her şeyi idrak edebiliyor. Kavanine hayatını öğreniyor, hayat kanunlarını öğreniyor, meleke sahibi oluyor. Sanki yıllardır bu dünyadaymış gibi bir hal sergiliyor o hayvan. İnsanın 20 senede kazandığı iktidarı hayatiyeyi, 20 senede kazandığı, bak Mirza şu anda 10 yaşında, ben Mirza'yı şu anda bir yere rahatlıkla gönderemiyorum. Hadi gönderin. Mirza şuradan bir Kadıköy'e git babacığım. Oradan bana bir tane işte elektrikçiden şu kabloyla şunları al gel. Gönderebilir miyiz? Gönderirse çocuk bir daha geri gelmeyebilir yani. Ya bu adam 10 yıldır dünyada. Mirza 10 yıldır dünyada ve Kadıköy'den gidip bir tane fiş alamıyor da. Peki niye böyleyiz ya? Keçi doğuyor, yavru, oğlak doğuyor, çatır çatır gidiyor. Hemen nerede yiyecek yiyor, her şeyi yapıyor. Bakın burada bir şey anlatmaya çalışıyor Bediüzzaman.
Meleki ameliyeyi 20 günde serçe ve arı gibi bir hayvan tahsil eder. Yani ona ilham olunur. Buranın altını çizelim. Ne oluyormuş o hayvanata? İlham olunuyor. Yani onlara ne yapılacakları gösteriliyor. Nereye gidecekleri, ne yiyecekleri, nasıl hareket edecekleri, neden kaçınacakları her şey öğretiliyor. Demek neyi anlıyoruz o zaman buradan? Demek hayvanın vazife-i asliyesi taallümle, ilim öğrenerek, tekemmül etmek, olgunlaşmak değildir. Hayvanın ilim tahsil etmesine gerek var mı? Yok. Buraya lütfen dikkat edin. Birazdan hayvan mıyız, insan mıyız tak netleşecek bir yer. Ve marifet kesbetmekle, yani etrafını, kainatı ve kendisini tanımakla terakki etmek değildir, yükselmek de değildir. Yani doğdu hayvan, evet, inek olarak yaratıldık, buzağıyız. Bunlar ot tahmin ediyorum. Neyse bunun hepsini yiyip de kilo almayayım, biraz dikkat edeyim. Şunu yememem lazım. Şu hayvanın dişleri var, ondan kaçayım. Ya ben hep böyle bunu yemeyeyim, geliştireyim, başka yiyecekler de üreteyim. Böyle hep yere yatmak olmaz, bir koltuk yapayım. Var mı böyle bir şey? Böyle bir şey yok. Demek ki ilim öğrenerek olgunlaşmak için bu dünyaya gönderilmemiş hayvanlar. Aczini göstermekle, dikkat edin buraya, aczini göstermekle yardım istemek, dua etmek de değildir. Hayvanlarda böyle bir durum var mı? Yardım istiyorlar mı? Yani biz insanlar gibi bir yardıma ihtiyaçları var mı? Yok. Her şeyi zaten kendi kendilerine yapabiliyorlar. Belki anladığımız şeyi söylüyor. Neymiş vazifesi? İstidadına göre taammüldür. İstidadına göre taammüldür. Amel etmektir. Ubudiyet-i fiiliyedir. Yani hayvana ne vazife vermişse Allah, o vazife yapması için de ilham ediyor. O hayvan o vazifesini icra ediyor. Ne yapıyor? Yiyor, içiyor, çiftleşiyor, geziyor, yatıyor. Doğru mu? Standart. Bu hareketler tanıdık geldi mi sana da yakışıklı? Yiyor, içiyor, geziyor, çiftleşiyor. Bak ne kadar yakın bize değil mi? İnsan ise dünyaya gelişinde her şeyi öğrenmeye muhtaç. Hayat kanunlarına cahil. Hatta 20 senede tamamen hayat şartlarını öğrenemiyor. Belki ahir ömrüne kadar da öğrenmeye muhtaç. Neti oluyor? Ben mesela 50 yaşındayım. Şu anda sosyal hayat bir gelişti, teknoloji bir gelişti. Ben oğlumdan öğreniyorum şu anda. Bunu nasıl yapacağız, bunu nasıl yapacağız diye. Bak hala öğrenmek denilen şey insanda devam ediyor. Farklı bir yaratılışımız var. Hem gayet aciz ve zayıf bir surette dünyaya gönderilip, bebekliğinizi düşünün. Şimdi böyle Külhan Bey gibi dolaşıyorsunuz ama değil mi böyle ulan güçlüyüz, her şey yaparız. Bebekliğinize dönün. O içler acısı halinizi hatırlıyorsunuz. Altınıza yapıyordunuz. Anneniz temizliyordu. Bak düşün. Şu anda kendiniz böyle düşünsenize altımız ne kadar acizmişiz ya. Öyle değil mi? Gazımızı babamız çıkar. Şuraya koy şak şak şak. Osuruyorsun böyle. O falan seviniyorlar. Ulan ne hallerden geçmişiz ya. Bir şey vermeseler ölürsün. Değil mi? Ay ağzına yastık gelmesin. Bak ne kadar aciziz ya. Ne kadar aciziz. Zayıf bir surette dünyaya gönderilip 1-2 senede ancak ayağa kalkabiliyor. 15 senede ancak zarar ve menfaati fark eder insan. Hayatı beşeriyenin, insanlık alemindeki insanların muavenetiyle, yardımıyla ancak menfaatleri kendisine celp edebilir ve zararlardan sakınabilir. Tek başımıza kalsak bu dünyada var ya, ilk biz ölürüz. Hayvanlardan çok kısa sürede ölürüz yani. Çünkü biz ancak birbirimizle yardımlaşarak işleri çözebiliyoruz, ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz. Dikkat edin. Demek ki insanın vazife-i fıtriyesi, sonuç neymiş? Taallümle tekemmüldür. Neymiş bu? İlim öğrenerek olgunlaşmaktır. Dua ile ubudiyettir. Yani dikkat edin. Hayvanın hiç yapmadığı bir şey. İnsan ne yapıyor? Yani kimin merhametiyle böyle hakimane,
hikmetli ve faydalı bir şekilde idare olunuyorum. Benim vücudumu kim yönetiyor? Ellerimi, ayaklarımı, vücudumdaki hücreleri, görmeyi, işitmeyi, beynimi, duygularımı, sinir sistemimi, sindirim sistemimi kim çalıştırıyor? Benim hoşuma giden şeyleri kim yarattı? Bu dünyaya neden geldim? Bu dünyada neden insanlar farklı zamanlarda, bazıları çok kısa bir zaman yaşayıp ölüyor, bazıları niye uzun yaşıyor? Kim bu hayvanatı besliyor? Onların her birisine uygun rızkı kim veriyor? İnsanın ilk vazifelerinden birisi. İnsanı insan yapan vazife. Hayvanlar böyle bir vazifeyi yapar mı? Sabah kalkıp böyle bir şey düşünür mü? Hiç gördünüz mü böyle bir düşünen hayvan? Hayvanlar düşünmez. Oturup da ağaçlara, gökyüzüne bakmaz. Toynaklarına bakıp Allah'ım nasıl yaratmışsın bunları demez hayvanlar. Hayvan böyle kendisine bakıp da Allah'ım bu kulakları ne kadar muhteşem vermişsin. Bana ne kadar güzel fıtri bir elbise giydirmişsin demez. Hayvanlar tefekkür etmez. Tefekkür insanın işidir. İnsan düşünür. Hayvan tefekkür etmeden Mehmet, sabah akşam rızkının peşine koşar hayvan. Tavukları görmüşsünüzdür. Kalkar kalkma tık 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 tık. Kafasını bile kaldırma tık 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 tık. Hiçbir şey yapmaz. Horoz bir ara yanına gelir gider. O tartışmaya girmiyorum. Hani yumurta mı tavukludan onu. Bakın aynı benzer bir hayat. Peki soruyorum, tefekkür etmeden, düşünmeden bir hayat yaşıyorsak yakışıklı nasıl bir hayat yaşıyor oluruz? Hiç düşünmüyoruz. Ne yapıyorsun abi? Bazen soruyorum. Ne yapıyorsun abi karşılaştığım gençlere? Abi işte sabah işe geliyoruz. Sabah erken saatte açıyoruz. Akşama kadar zaten çalışıyoruz. Yorgunluk. Ondan sonra da işte bir yemek yiyoruz. Hanımla 2 sohbet. Ondan sonra tekrar yatıyoruz. Sabah kalkıyoruz abi. Tekrardan işe gidiyoruz abi. İşte çalışıyoruz. İş güçte, işin güçte de yorgunluk da oluyor abi. Sonra tekrar akşama geliyoruz abi. Akşam işte bazen böyle oturuyoruz. Muhabbet ediyoruz. 3-5 dakika çocuklarla oyna. Tekrardan yatıyoruz abi. Sabah ne yapıyoruz? Sabah tekrar kalkıyoruz abi. Böyle baksanıza bir hayatınıza. Yani dışarıdan bize gösterseler belgesel görüntüsü gibi. Maşallah bu değişik bir hayvan türü. Değil mi? Çünkü adam hiç okumak denilen, yani ilim tahsil etmek denilen, düşünmek denilen, beni bu kainatta kim yarattı denilen, kim besliyor beni diye bunları hiç düşünmeden yaşıyor. Mehmetciğim aradaki farkı anlıyorsun hayvan insan farkını. Ne yapıyorsun gün içerisinde? Sabah kalkıyoruz abi. Eve gidiyoruz. Akşam eve gidiyoruz. Çocuklar. Ya ben size demiştim derste biraz kendimize vuracağız. Yani kimin merhametiyle böyle hakimane idare olunuyorum? Kimin keremiyle böyle müşfikane terbiye olunuyorum? Nasıl birisinin lütuflarıyla böyle nazeninane besleniyorum ve idare ediliyorum? Dikkat edin. Hayvandan insanı ayıran yer bilmektir. Ve binden ancak birisiyle eli yetişemediği hacatına, ihtiyaçlarına dair kadül hacata, yani bütün mahlukatın ihtiyaçlarını veren Allah'a lisan-ı acz ve fak ile yalvarmaktır, istemek ve dua etmektir. Yani acizliğin ve fakirliğin cenahlarıyla makamı alay ubudiyete uçmaktır. Demek ki insan olduk demek istiyorsak, biz insanız diyorsak, öyleyse şu verilen beyni kullanacağız. Hayvanlardan çok farklı yaratılmış olan şuurunuzu kullanacaksınız. Sabah kalktığınız zaman bir kere sabah kaldırıldığınızın farkında olacaksınız. Allah'ım beni ne güzel uyandırdın diyeceksiniz. Ne güzel dinlendirdin beni. Gece bütün vücudumu tekrardan, bütün organları bakıma aldın ve onları tekrardan rolantide sabaha daha güçlü bir şekilde güne uyulamak için kaldırdın Allah'ım. Allah'ım bugün de bana nefes alma nimetini bahşettin. Değil mi? Allah'ım bugün sabah kalktım, hiçbir yerim ağrımıyordu elhamdülillah.
Değil mi? Çıktınız, ya Rabbim ben bugün iş yerime gidiyorum. Biliyorum rızkı veren sensin. Ben kendi çabamla bu rızkı kazanamam. Bana hayırlı rızıklar nasip et Allah'ım. Bak hep onunla bağlantıda. Bir musibet gelir, Allah'ım beni musibetlerden muhafaza et. Her an. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı hep böyleymiş. An an. Neden? Çünkü o insanlığın sultanıydı. İnsan oydu. Biz ondan aşağı indikçe kademe kademe hayvanlığa yaklaşıyoruz. Bir de düşünün ki, sizleri tenzih ediyorum, sizler buraya geliyorsunuz. Bak düşünüyorsunuz, yarım saat 40 dakika bile olsun, değil mi? İnsani özelliklerinizi takınıyorsunuz. Gelmişsiniz burada, evet, niye yaratıldık, amacımız nedir, gayemiz nedir, Allah bize ne istemiş, nasıl hareket edersek onu razı ederiz, bunları öğrenmeye çalışıyorsunuz. Çünkü siz insansınız. Hayvan olsanız buraya gelmezsiniz. Benim tam mahallede bir sürü hayvan var, hiçbiri gelmiyor. Oturduğumuz sitede bir sürü kedi var, köpek var, kirpi var, hiçbiri gelmiyor yani. Çağırın mesela bak dışarıdaki bütün öküzleri, giden karşılaşırsınız. Değil mi? Otluyorlar ya. Gidin çağırın mesela, abi akşam Uğur abinin sohbeti var gelsene diye falan. Böyle bakar sana. Bazen çağırdığınız zaman baktıklarını hatırlarsınız. Bizimkiler böyle yapıyorlar bak. Ben onlara gelemem. İşim var abi, akşam halı sahada maç var. Ne oluyor, biz hayvanlara yaklaşıyoruz. Bir de böylesi var ya, hayvanların özellikleriyle övünen, görüntüsüyle övünen, gücüyle övünen, hayvanların çok daha rahat yaptıkları şeyler. Allah'ın istediği şeyler bunlar değil. Allah niçin yaratmıştı bizi? Kendini tanıttırmak istiyor. Öyleyse her anımız onu tanımaya dönük geçmeli. Kainata sürekli bakıp tefekkür etmeliyiz. Yani hayvanlardan farklı olduğumuzu göstermeliyiz. Öyleyse anladık mı? İman insanı insan eder. Belki insanı sultan eder sırrını. İmanla değer kazanırsınız. Hayvanlıktan üst mertebeye geçersiniz. Böyle yapamazsak ne olur? İnsan olarak yaratılırız. Hayvan gibi yaşar, ölürüz. El Fatiha.